untuk malam kini saya mencoba mencari nuansa yang lain. Ya, saya coba bawa buku saya ini tentang kaedah-kaedah fikih. Ini salah satu buku saya dipakai oleh anak-anak muda kita. Anak-anak muda kita yang belajar di kampus. Tapi saya tidak menyampaikan dengan teori yang berada di kampus, tentu berbeda. Ini kaedah fikih namanya, Pak. Undang-undang fikih. Ada 5 kaedah fikih namanya, Pak. Disebut orang ini kaedah induk atau kaedah asasiyah. Ada juga mengatakan kaedah ammah, kaedah umum. Kenapa disebut dengan kaedah asasiyah, kaedah dasar? Seluruh aspek kehidupan kita itu 5 ini menjadi pertimbangan hukum. Baik itu ibadah, baik itu muamalah, baik itu munakahat dan yang lain-lainnya. Sehingga 5 ini menjadi pertimbangan hukum dalam segala aspek kehidupan kita. Mana yang 5 itu? Pertama, al-umuru bimaqasidiha atau al-umur bil maqasid. Segala apapun yang dilakukan itu yang menjadi pertimbangannya adalah unsur motif atau unsur kesengajaan. Kalau bahasa fikihnya disebut dengan unsur batin, niat seseorang. Seluruh apapun yang dilakukan itu merujuk kepada unsur kesengajaan, unsur batin. Kalau jilbab itu dipakai jilbab dengan tujuan untuk menambah kecantikan, dia tak dapat nilai di sisi Allah. Kan banyak orang pakai jilbab syariah, tapi hanya sekedar perempuan sosialiti. Jadi kalau jilbab itu dipakai tidak ada unsur motif yang sesuai dengan agama, maka tidak menjadi pahala. Jadi bagaimana itu, Ustaz? Jilbab itu ibu-ibu pakai kerana ada di situ sebuah ketaatan kepada Allah, makanya menjadi amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahagian dari yang disebut tadi kaedah fikih al-umuru bimaqasidiha. Itu berdasarkan kepada hadis innamal a'malu binniyat. Menembak burung, mental pelurunya ke rumah pak, mati anak pak gara-gara peluru tu, maka ambo tak terkena hukum secara hukum agama. Karena tidak ada unsur kesengajaan. Ibadah itu kan ada 2. Ada ibadah mahdho, ada ibadah ammah. Kalau sembahyang ini namanya ibadah mahdho. Ibadah ammah seperti azan, membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah, termasuk memasak di rumah, ibadah ammah. Kalau ibadah mahdho itu awak harus memakai niat, dipancing dia, Pak. Qasdu syai' muqtaranan bi fi'lihi, menyengaja sesuatu kemudian ada motif batin. Itu makanya Imam Syafi'i menganjurkan usolli fardal maghribi salasa rakaatin makmuman, katanya. Sengaja aku sembahyang maghrib 3 rakaat mengikut imam. Ada yang mengatakan mustaqbilatan, itu nak masalah, Pak, redaksi. Itu dibuat oleh ulama memancing batin awak supaya terbantu seketika melakukan ibadah mahdho. Termasuk puasa Ramadan, puasa nazar, itu disebut dengan ibadah-ibadah mahdho yang al-umuru bimaqasidiha tadi itu dianjurkan ada pemicunya yang disebut dengan lapas niat. Kalau ibadah ammah seperti azan, maka tidak perlu berniat. Jadi dengan azan tu tadi awak dapat pahala. Sama dengan membaca Al-Quran, berzikir. Itu tidak dianjurkan awak memasang niat seperti nawai itu, kan sengaja aku membaca Al-Quran lillahi ta'ala. Tak penting. Dengan awak membaca Al-Quran itu, awaklah menjadi sebuah amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama juga masak di dapur, apa-apa mencari bekerja ke pasar menggalih atau berjualan, dengan awak berangkat dari rumah itu, awaklah mendapat pahala. Itu makanya saya sampaikan dahulu,
Ibu-ibu seketika memotong bawang, sengaja aku memotong bawang untuk bikin sambal suamiku lillahi ta'ala. Tak penting. Kalau dia tu banyak bekok apa-apa. Bawang putih, bawang merah, cabai, sayur, meletakkan kuali segala macam kan. Banyak niat tu nanti. Beruntun-runtun niat tu. Kalau beribadah ammah tu dari mana dapat pahala? Ini hebatnya kalau kita sebagai orang mukmin ketika sembahyang tu awak masang niat. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Di situ awaklah dipandang memasang niat. La terkoper seketika awak sembahyang. Jadi al-umuru bimaqasidiha. Seluruh apapun yang dilakukan melihat kepada unsur kesengajaan tadi, motif batin, tapi dibagi-bagi. Ada yang bersifat ibadah mahdo, ada bersifat ibadah ammah. Ibadah mahdo itu adalah ibadah formal. Kalau ibadah ammah, itu rentetan aktivitas awak keseharian yang bersifat ibadah kepada Allah. Kalau awak seorang mukmin, itu untungnya. Yang kedua, al-yakin la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tak bisa dihilangkan dengan keraguan. Apa maksudnya ni Ustaz? Itu bermula dari peristiwa seseorang sedang sembahyang. Iza wajada ahadukum, kata Nabi, fi batnihi akhraja shay'an amla fala yakhrujanna minal masjid. Ada seseorang merasa di perutnya kau buang angin, tapi ragu sampai ada baunya. Kalau ada baunya berarti pasti. Kalau tak ada baunya atau bunyi, maka berarti itu sebuah keraguan. Cuman hanya saja terpulang kepada kita tingkat keyakinan awak itu kau buang angin atau tidak. Kalau itu sifatnya ragu, kadang-kadang gali-gali Pak di pelepasan awak tu seperti buang angin, padahal dia tidak buang angin. Maka kalau tidak yakin awak itu buang angin, maka jangan ditinggalkan solat atau tidak diulang wuduknya. Kita contohkan kepada aspek yang lain. Awak nimbo air, ditimbo ayu ke Pak, kata orang kampung kami, masukin ke baskom. Sedang awak menimbo ayu tadi, datang tamu, bu, oh ya, awak tinggalkan ayu ke tadi. Sampai di luar ngomong-ngomong sama ibu tamu tadi. Pas awak masuk, tadi nampak anjing lalu dari rumah. Ayu tadi tu jijilat anjing atau tidak? Kalau tidak ada kepastian, berarti air kau masih bisa dipakai untuk wudu. Itu yakinnya awak. Yakin dalam konteks fikih itu sebatas tando-tando. Berwudu awak apa-apa, basuh muka. Tak perlu lo awak membasuh muka kau bapak-bapak. Pergi ke kamar bakaco lo dulu le basah sadunya kau ndak. Tak mesti seperti itu. Kalaulah taso tabasuh muka kau, lah sudah tu. Yakin dalam konteks fikih maka nasabitan bin nazar awid dalil. Yakin dalam konteks fikih itu hanya sebatas indikator, petunjuk-petunjuk yang memungkinkan awak bisa berpegang kepada hal itu. Sebatas itu fikih itu. Sekedar keyakinan yang bersifat indikator, tanda-tanda yang ada. Kalau awak beradik kakak bertiga berampek, dua merantau, berdua di kampung. Ibu bapa awak meninggal, harta mau dibagi. Dibagi berampek atau bagi dua? Sebab yang dua yang merantau pun tak pernah pulang-pulang, tak pernah memberitahu. Entah di mana posisinya, entah leh duit, entah mati. Tetap harta kau dibagi berampek. Keyakinan awak, saudara awak dulu berangkat dari rumah dalam keadaan hidup, maka dianggapnya masih hidup. Pamannya, apaklah mentala isteri ya? Tidak. Tanya ke ibunya, alah, ambo ditalaknya Ustaz. Kata suaminya, tidak. Suami yang dipegang. Kalau suami berbohong di hadapan Allah, tanggungjawab dunia akhirat. Yang bisa dipegang seperti pengadilan agama, suami yang dipegang. Apa sebabnya? Karena indikator yang bisa dipegang tu al-yakin, keyakinan tadi tu hanya bisa dipegang suami. Kalau awak sembahyang Allahu Akbar, seketika rukuk,
tadi Al-Fatihah lah tak baca tak ya? Keyakinan awak yang bisa dipegang, kerana awak lah rukuk, maka Al-Fatihah lah dianggap tak baca. Sudah dianggap terbaca, tak perlu diulang Al-Fatihah. Kalau ragu awak menjatuhkan talak, talak satu, talak dua tadi. Yang pastinya lah menjatuhkan talak, cuma ragu antara satu dengan dua. Yang dipegang satu. Awak dulu, awak bini bampek, kau lah dan talak pun alun. Dia tambah banyak bini pak. Entah ditalak bini talun. Pada prinsipnya al-aslu al-adamu. Pada prinsip dasar isteri kau tak pernah ditalak. Ketika awak membaca ayat, ragu tadi Al-Fatihah. Dah dibaca Al-Fatihah tapi belum rukuk. Kata ulama dianjurkan mengulang Al-Fatihah. Cuma yang rumit imam. Kalau imam ragu kan makmum. Tak perlu diulang. Kalau tak ada subhanallah kata makmum, tak perlu diulang. Berarti awak imam kesetanan ya. Awak yang imam dimasuki setan. Kalau awak salah tu ditegur oleh makmum, maka dianggap Al-Fatihah sudah betul itu. Yang ketiga, al-masyaqqah tajlibu at-taisir ya. Kesulitan itu membawa kepada kemudahan. Ada orang sembahyang tahiyat itu kan menggendeng badan. Lajale jemaah sampai badannya gadang, duduk mengendengnya pak. Nyusasan jemaah kadindiang kan, bikuang. Sebetulnya apa? Kalau badan awak gadang besar, jemaah sempit, tidak perlu awak menggendeng begitu pak. Dipasu tu menggendeng, sehingga terjepit lo yang surang kadindiang. Jadi akhirnya apa mendongkol yang sebelah kan? Kalau mereka tidak dapat sembahyang soalnya. Al-masyaqqah tajlibu taisir. Kesulitan-kesulitan itu membawa kemudahan. Pakaian dalam ibu-ibu yang sudah kena haid, ini mohon maaf, dicuci ibu, lah diberasikan tu, ada tu menguning di celana tu. Boleh enggak dibawa solat? Kalau lah dicuci, lah cukup tu pak. Sudah boleh dibawa solat. Kalau awak keraja bengkel, kan bergomok-gomok tu, waktu masuk rumah jauh. Kalau tidak terkena najis, maka yang kena gomok-gomok yang Allah kadar tu pak boleh dibawa solat. Tak masalah. Al-masyaqqah tajlibu at-taisir. Apa-apa ibu-ibu yang berhubungan badan malam, pagi, kalau mandi pagi, acimnya. Lebulia ambo menundah sembahyang ustaz. Kerana penyakit ambo asma. Tak bisa mandi pagi. Dibolehkan. Nanti dikodoh sembahyang subuh. Agama pun tak sulit dah pak. Tak ada memaksa. Sama mengkodoh puasa. Anak 41 pak, tiap tahun melayarkan. Menusu 2 tahun lo, melayar nak cik lepak. Beruntun-beruntun puasa yang akan dikodoh. Tak mampu tu ustaz beralih kepada fidyah. Tak ada fidyah tu ustaz, fidyah tak cukup. Kan sulit lah tu pak. Maka iza ittasaqa ittasa'a wa iza ittasa'a ittasaqa. Semakin banyak kesulitan, semakin banyak keringanan. Termasuk melahirkan. Awak melahirkan ke ustaz, bidan siko laki-laki. Rumah sakit jauh di kota. Boleh awak mengambil laki-laki kau sebagai bidan? Keadaan pak. Al-masyaqqah tajlibu at-taisir. Termasuk suntik corona petang pak. Kalau memang di akhir bulan Ramadan tu tidak ada piti pembayar zakat fitrah, maka awak hanya sebagai penerima tu pak. Kok lain berlebih yang diterima, dia agaklah kurang. Kalau tidak, cukup ikut yang awak makan. Ya. Lagi jangan dipaksakan sampai berhutang-hutang, Pak. Tapi boleh nak hutang, Ustaz? Boleh saja. Wa antasumu khairul lakum. Ya, kalau lihat doakan pembayarnya, hutang dulu tak apa-apa. Tapi berbuatlah apa yang diperintahkan Allah semampu-mampunya. Kalau tidak mampu lagi, cukuplah apa adanya. Malayum kit ataruzu minhu ma'fu'anhu. Sesuatu yang tak mungkin dihindarkan, dimaafkan. Kalau laki-laki kan banyak tagak pipis sebab. Maaf kata, kalau cahaya matahari tu masuk, nampak pelentingan-pelentingan pipis tu pak. Lengket ke kaki. Mungkin ibu-ibu juga sama. Itu bagaimana ustaz? Itu dimaafkan. Ya. Terlebih terkurang dimaafkan. Boleh dibawa untuk solat. Beruduk sama. Ambil air uduk. Cuci tangan.
Kemudian diginikan dikit Pak. Diambil lagi. Netes ini Ustaz, dimaafkan. Ini yang tak boleh Pak, ditampung air ko, dibiar dia wuduk balik. Itu tak boleh. Itu namanya air mustakmal. Tapi kalau awak wuduk pakai gayung, diginikan, diginikan Pak. Tu pakai lo kebalik kan? Kan netes kadang-kadang tu, dimaafkan. Tidak dianggap air mustakmal. Kalau dikumpulkan air mustakmal menjadi banyak dia Pak, boleh berwuduk. Ibu-ibu meminjam panci. Pinjam panci teh awak ke beralik anak awak khitan. Oh boleh ko panci. Dipakai panci ko bocor Pak. Berlubang di awak. Oh panci ko Bali di Turki Ustaz. Ya kan mungkin lo ibu pembali ke Turki mengganti ya. Gadang biayanya ko. Cukuplah di Bali di Pasar Panam ni. Awak sebagai punya panci jangan sampai nanti. Duit ko penuh dengan kelapangan, diganti atau pakai uang. Berapa ibu beli bu? Wak bali pamohon $100. $100 tu berapa bu? 10 juta. Kurang-kurang seketek tak apa-apa ko. Awak buntung balabo seketek tu biasa. Dipinjam di kawan cabik awak. Balinya di Malaysia. Kamu mungkin awak ke Malaysia? Tidak. Al-masyaqqah tajlibu at-taysir. Jadi kalau duit kode agama Pak, nyaman satunya Pak. Tidak ada yang sampai. Kemudian ad-dararu yuzalu. Kemudaratan itu harus dihilangkan. Awak mengambil 17 Agustus Ustaz. Boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Tapi ada lo preman-preman minum-minum tua bercakap-cakap situ. Membawa mudarat. Awak sebagai PRT, PRW boleh melarangnya. Kerana membahayakan kepada kehidupan bermasyarakat. Pacaran Pak. Layilo nak haram mereka. Semakin banyak tingkat mudaratnya. Itu tidak dibolehkan. Jadi seluruh kemudaratan itu harus dihilangkan. Wala tulqu anfusakum ila tahlukah. Jangan jatuhkan diri kamu kepada kebinasaan. Masuk orang ke rumah Pak. Nyobunuh isteri awak, mati. Suami tak di rumah, awak berdua di rumah. Tinggal anak leh. Kalau kamu tidak mau menyerahkan kegadisanmu, saya bunuh. Dek kerana orang gaibnya dah terbunuh, ini menyarah Pak. Itu diampunkan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kok dilawan apa Ustaz? Maka itu jihad. Jihad fisabilillah. Kok mati syahid. Tapi kalau dia tak sanggup melawan, maka dimaafkan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudaratan. Faman yakturu ghairu bagin wala adin fala isma alai. Kalau dalam keadaan apapun, hatta babi, ya, termasuk babi pun boleh dimakan. Kucing boleh dimakan. Seperti di Syria dulu Pak. Seketika terjadi kecamuk itu, sampai-sampai orang makan kucing Pak. Tak ada kan dimakan. Apa boleh buat kalau memang itu kesulitan. Ada ibu-ibu yang hamil Pak. Kata dokter, operasi. Kalau tidak nanti meninggal ibunya. Kalau tidak meninggal anaknya. Apa yang mau dibela? Iza ta'arada mufsadatan. Apabila bertentangan antara dua mudarat, ru'iya a'zamuhuma. Yang paling diselamat itu yang paling tinggi mudaratnya. Jadi daripada isteri awak meninggal Pak, biarlah anak meninggal. Maaf kata, tahun besok kan awak beranak dah balik. Yang diselamatkan ibunya. Kalau di warung kopi itu banyak orang terlibat narkoba Pak, pemerintah berhak mengeluarkan SK peraturan bahawa nongkrong di warung sianu itu tidak boleh. Sianu melarang Ustaz. Warung-warung ambon dapatnya membuat tu. Tak bisa Pak. Sebetulnya itu negara Pak, untuk melindungi rakyat. Yang kelima, al-adatu muhakkama. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Kamu diutus kata Allah untuk mengajak manusia itu dengan ma'ruf, dengan kearifan lokal. Al-adah muhakkamah itu untuk memahami Al-Quran. Wasariku wasarikatu faqtau aydiyahuma. Pencuri laki-laki, pencuri perempuan harus dipotong tangan. Yang tangan yang mana? Kok tangan satu Pak?
Jadi yang dipotong yang mana Ustaz? Ini atau ini? Jadi ulama ada yang memotong ini, ada yang memotong sini, ada memotong sini. Ini tangan semuanya. Jadi untuk memahami kata-kata tangan dalam ayat tadi itu berbeda-beda ulama. Yang pasti ini tangan. Tak boleh kepala, kerana itu dawabit istilahnya, hukum standar. Jadi yang dipotong ini. Kalau dipotong ini namanya istihsan bil maslahah. Lebih maslahah yang dipotong, habis semuanya Pak. Al-adatu muhakkamah. Adat itu menjadi hukum. Al-ma'ruf urfan kal masru' sartan. Apa yang sudah menjadi kebijakan bersama, maka dia menjadi hukum. Menikah awak di orang Pariaman, laki-laki dibeli Pak. Kalau menikah dengan orang Binjai Medan, perempuan dibeli. Ya ikuti. Oh bid'ah Ustaz, bukan. Kerana ada pertimbangan di situ maslahah. Kenapa kok di Minang itu atau di Pariaman itu laki-laki dijemput? Pasti ada sebabnya Pak. Apa tak boleh awak menikah sesuku? Oh hebatnya ulama dulu di situ Pak. Memakai namanya saddu az-zari'ah, hukum preventif. Dulu awak seketeknya Pak. Model kampung kami itulah danau. Dulu kan jalan kok kan sungai itu Pak. Orang-orang yang jauh dari sungai hanya komunitasnya kecil, seketek Pak. Jadi nyuk gotong royong ke sawah sama-sama. Bagi yang punya anak ketek ditompang ke salah satu orang yang sedang menyusu juga. Jadi bekok satu orang yang sedang menyusui bisa saja menyusui anak sampai 5 Pak. Terjadilah radha'ah, sepersusuan Pak. Model itu orang dulu. Hebatnya gotong royongnya Pak. Oleh sebab itulah terbentuknya suku-suku itu menurut sejarah yang ambo terima, sehingga susuan. Makanya orang dulu tak membolehkan menikah satu suku kerana ada kemungkinan terjadi satu sepersusuan. Itu hebatnya ulama dulu. Kalau kini bagaimana Ustaz? Makanya kerana ini hukumnya hanya hukum adat, tidak mesti diikuti secara frontal, tidak apa-apa. Itu masih bersifat normatif. Sebetulnya bukan menghalangi Pak, cuman kehati-hatian orang-orang dulu. Jadi kalau memang itu menjadi hukum budaya di sebuah kampung, ikuti dia. Tak apa-apa. Kerana itu ada maslahah. Inilah 5 pokok yang menjadi pondasi hidup awak. Kadang-kadang ada kearifan lokal. Kalau ibu-ibu pergi belanja membeli santan, santan sabung kuih. Lepas ibu-ibu membawa panci tak? Tak. Ya, yang dibeli santan Pak. Tapi kenapa kok yang menanggung plastik penjual? Kerana itu adat. Ya. Al-adah. Kalau istilah usul fikih sebut istihsan bil urfi. Ya, budaya seperti itu. Jadi inyo yang menanggung. Bungkusnya ndak awak buat panci tu. Kalau awak pergi ke tempat fotokopi cik bang. Di fotokopi yang membayar kertasnya orang fotokopi Pak. Bukan fotokopi itu saja. Jo kertas inyo menanggung. Itulah hal-hal yang berhubungan dengan kearifan lokal awak tapi tidak menyimpang dari nilai-nilai agama.